Bismillahir Rohmanir Rohim. Mi Suratul Anfal onorár sámne bittofsil, onorár sámne ziín boyan goijjílum, iínoré onorá cúru óite Suratut Tauba foijjonto, tokriban Suratu Yunus ehón solér, mukammal iín tafasir ókkol tofsilor sáte zanibálla sailé añárar zibá YouTube or maze ekkán asé, Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya, híbar maze onorá zanit faribá bála gorí. Ehón Suratul Anfal muhtasaran onorár sámne torjuma ókkol boyan goijjílam. 40 nombor mula boyan goijjílam. Ehón onorá só. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Añára sura cúrute يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. Anfalor mutaallik onottú sual goríbo, tuñí hoói do, Anfal iín Allah edde Rosúlolla. Tuáñra híinor mutaallik honó hotá nohoiyó, فاتقوا الله, Allar tokwa ektiyar goró, Allaye ziín hoiyé hotá híin mani lo, وأصلحوا ذات بينكم, tuáñrar dormiyanor maze tuáñra ki gorí felo? Eslah gorí felo. Allaye añárar bútore ki golti ókkol asé re, iín dekhái di aiccé. Dekhái donor baade yiánor maze aidde Allaye híbar toksim dekhái der. Keéngorí toksim goríba? واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه. I hotá zani lo, hámaha tuáñra ze cis ókkol gonimotor tour uore tuáñra hásil goijjó, beggún horé Allallái, Allallái hítti fañs borator ek borat. Fañs borat gorí ek boratoré dóri adde tuáñra ki goríba? Ei inor maze toksim goríba, baki hínoré tuáñra borat gorí loiba. فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Í fañs borator ek borat loi adde Allar Rosul, Allar Rosulor korabotdari ókkol, yetim ókkol, miskin ókkol, ar musafir ókkol. Iínolla ki gorí do? Toksim gorí do inor maze. Fañs borator ek borat hínoré. إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان. Zodi se tuáñra Allar sáte iman ainno roito gele, ar añár bandar fore tuáñra iman añí ziín nazil goijjí Furkanor dinor maze, yáni dunú jamaat mulakator dinor maze añí ziín nazil goijjí, iínor fore iman ainno roito gele tuáñra illan gorí ki goró? Toksim goró. والله على كل شيء قدير. Allah óilde ki hár cisor fore kudrot rakóiya. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Zettór maze tuáñra, yián keéngorí larái keéngorí óiyere Allah subhanahu wa taala yiánor tofsil boyan goré, zettór maze tuáñra Modinar koribi hissár maze accíla, ar ducmon ókkol ziín accíl, duror hissár maze accíl. Ar zibá sowari accíl, sowari zibá tejarotor kafela accíl, ibá tuáñrattú ibára nisor hissár maze doriyar lenor maze accíl. ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد. Zodi se tuáñra afosor maze wada gorí edde zodi se aita, edde folanor woktor maze añára edde tuáñra larái óibo, engori wada gorí aita, لاختلفتم في الميعاد, tuáñra zorur ki goittá, wadar maze tuáñra ektelaf goittá. ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. Lekin Allaye tuáñrare aní, itarare aní, illa ekkán amoror faisla goredde, yián faisla goijjá. ليهلك من هلك عن بينة. Taake ze hálak óibo, te kúla dolilor fore hálak ó moton. ويحيى من حي عن بينة. Ar zibá zinda tákibo, híba dolilor fore zinda táke moton. وإن الله لسميع عليم. Háma Allah óilde ki beci hunoiya, beci zanoiya. Ó báiyain ókkol, zibá foóila gozwaye Bodor óiye, onora soóna onora. Í Kuran ibár maze ehón zin musolman ókkole surha jihad gorér, ín honó zagar maze nái. Zitara ki surha surha diyadde, utara honóttame córak há, honóttame gúm za, híyabottame diyadde, mariyadde, tarare komzur gorí felon, ibá honó lain no. Allaye zibá diyé só, Allaye keéngorí ibá larái ówa badde, foóila larái yó zibá ór híba óilde ki apna sámna mukabela goríyadde. Híllan goríyadde, uggúa dorór loge mukabela gorí diyadde, í din ibáre híllan goríyadde Allaye ki goré tuler. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. Ziyáttor maze Allaye tuáñr gúmor maze bicí hom gorí deháiye. Mani Allar nobir kúabor maze í larái ibár í ducmon ókkolóre deháiyeré bicí hom hísabe deháiye. ولو أراكهم كثيرا لفشلتم. Allaye ki hoór onora fúno. Zodi cé, mi zodi cé bicí gorí deháitum ítarare, í kafer ókkol bicí héen gorí deháitum, tuáñra hímmot hárai félta. ولتنازعتم في الأمر. Tuáñra mamelar maze tuáñra zógora goittá. ولكن الله سلم. Lekin Allaye tuáñr gúmor maze hom gorí deháiyedde tuáñra basí félai diyé. إنه عليم بذات الصدور. Hámaha íba óilde ki sína bútore ki asé híinoré bála gorí zanoiya íba. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. Zettór maze hítarare deháiye, ki deháiye, zettór maze tuáñra horé mulakat óiyo, tuáñrar sukor maze hítarare hom gorí deháiye. Mani zettór maze apna sámna mukabelar maze thíya giyé goi, gúmor maze tó hom gorí deháiye. Zettór maze apna sámna mukabelar maze thíya óiyo, híyottór maze tuáñrar sukor maze hítara kafer ókkol bicí ónor bawujud yó tuáñrare hom gorí deháiye. Tuáñra dekódde hítarare bicí hom. ويقللكم في أعينهم. Ar hítarar sukor maze tuáñrare abbar bicí hom gorí deháiye. ليقضي الله أمرا كان مفعولا. Taáke Allaye illa ekkán amoror fáisala goré, ziyán fáisala cúda. Hílla amoror fáisala goríbolla buli. وإلى الله ترجع الأمور. Ín beggúnor mamela óilde ki Allar torof ki goré, ruju gorá zar. Ín beggún Allah, Allaye gorédde ín. Taáke mumin ókkolore ki goríbolla, taáke hítar dilor maze cánti aibólla, taáke hítarar doror maze no óibolla. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. Añárattú aijja híba, í neyamot ibá loito mone hoilé, cúde Allar nobi aiccé héen no. Tuáñra ki Allaye ki hoiyé, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ki hoiyé? Zodi cé tuáñra Allaré nusrot goró, Allaye tuáñra nusrot goríbo, nobi sára yaddi nusrot goríbo. Lekin Allar nobiye Kuran ibáre zillan gorí diyadde, nizor dase sahaba ókkole palan dalon gorí zillan gorí giyé, añárattú torika híba añárar sámne rakí diyadde Kuran híba. Añárar torika híba loi zedde óito gele, nizor imanoré baniyadde, nizor iman loi koumor bútore uggúa jamaat foida goridde óito gele imanor fore. Tar baade híllan jamaat híba íde dec dedde óito gele, tar baade ducmonor loge larái goridde, Allaye illan gorí añára ki goríbo? Modot goríbo ódore. Hí Allah híba aijja foijjonto mojud asé, kiyamot foijjonto tamam hámica tákibo íba. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. Ó mumin ókkol, zettór maze tuáñra honó jamaator mulakat óiba, tuáñra sabet kodom táikko tuáñra. واذكروا الله كثيرا. Allar zikir ibáre bicí bicí edde goró. لعلكم تفلحون. Taáke tuáñra ki óit faribá? Kamiyab óit faribá. وأطيعوا الله ورسوله. Ibá hon zagar maze aiyédde só onora. Zibá laráir gótonar maze, laráir ayator maze aiyédde, وأطيعوا الله ورسوله. Allar etaat goró, Rosulor etaat goró. Allar torofottú hókum dedde híba honna, Allaye dedde, lekin híbare sámne salai dedde híba honna, Rosule. Tóile Rosulor etaat goró. ولا تنازعوا, tuáñra zogora no goijjó. فتفشلوا, tuáñra hímmot hárai feliba. وتذهب ريحكم, tuáñra háwa ura hótom ói zaibói. Báiyain ókkol, واصبروا, ar tuáñra ki goró? Tuáñra rub hótom ói zaibói. واصبروا, aró tuáñra sobor goró. إن الله مع الصابرين, hámaha Allah óilde sobor goríya fúañti. Allaye ki hoór? Allar etaat goró, Rosulor etaat goró, tuáñra zogora no goijjó. Aijja só musolmanor bútore koto firka ói giyói, zinor zoriya aijja beggúne faida uthar. Tarár bútore ektelafat, tará tará maramari. Aijja iín Allaye tanazu no goríbolla Allaye ki gorér? Mana gorér, zogora no goijjó tuáñra. Tuáñra hímmot hárai feliba. Zogora goillé zettór maze uggúa báiyor dormiyan maze uggúa bái ek mikká, ar uggúa bái ek mikká ódde gele, tuáñra bónzugor maze tákodde óite gele, ekkottor ói tákodde óite honikka kuwot no dóribo tuáñra hámla goron. Amma tuáñra zodi se entecár ódde óite gele, híyottór maze ducmon ai tuáñrar fore hámla goron ma asan óibo. فتفشلوا, tuáñra himmot harai feliba, وتذهب ريحكم, tuáñrar ruh fura hótom ói zaibogói, واصبروا, tuáñra sobor goró, إن الله مع الصابرين, hámaha Allah óilde ki sobor gorí fúañti. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Ar hon ham nogoríbolla mana goré, onorá fúno. Utarar moton noóiyo, ziín hí tará decóttu neillé, fókor gorí edde neillé. Toi báiyain ókkol, aijja añára dóri se ketalor maze bair ódde dóri fókor gorí noile faijjum. Hár woktor maze ajizi enkesari, ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم. Tuáñra utarar moton noóiyo, ziín decóttu noledde, fókor gorí edde, ورئاء الناس, maincóre dekáibolla, añáráre mujahed, añáráttu hodilán kuwot asé, ya asé, hín dekáibolla, híllan gorí tuáñra nonoilló, ويصدون عن سبيل الله, ar manúic ókkolore tuáñra neri edde, Allar rastar maze manúic ókkol nuaibólla, rukíbolla, íllan gorí tuáñra bair noóiyo, والله بما يعملون محيط. Allah óilde ki ítara ziín gorér beggúnoré ehata gorí loiyé. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Ar ziyóttor maze cóitane yó, tará ziyóttor maze fókor gorí bair óiye, manúic ókkolor dekadekir maze bair óiye, ar Allar rastattú rukíbolla bair óiye, iínoré cóitane yó tarár amol ókkoloré ham yiánoré cúndor gorí diyé. وقال, aró ki hoiyé cóitane, لا غالب لكم اليوم من الناس, honó manúic tuáñrar lói aijja galeb ói nofaribó, tuáñrar uore uçí nofaribó. وإني جار لكم, mi tuáñrar modot gorim, mi tuáñrare modot gorim. Cóitane hoódde. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه. Zettór maze dunú jomaat dekadeki óiye, yóttor maze te fissúa feri táiye goi. Kiyá te dekédde firista deikké te, firistar aimmáre deikké. وقال, aró ki hoór, إني بريء منكم, mi tuáñrattú bori, mi tuáñrar modot gorí fai, inottú mi bori. إني أرى ما لا ترون, mi illan horókkun ciz dekómor de ziín tuáñra nodekór, mi firista ókkol dekómor. إني أخاف الله, mi Allaré dorómor. والله شديد العقاب, Allah óilde ki beci sókto azab doiya. Í cóitane ham óilde ki hár woktor maze ki goríbo? Tuáñrare bura hamor maze tuáñra uske uske basai di, tarfore firi táibo gote. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Híyottor maze munafek ókkol, í munafek marka manúic, ziíne Allar din ibáre mukammal tour uore buzí nolo, ende manúic ókkolore dekadekir maze solasol goijjé, galottú hoóite mumin buli hoó, ene kin manar maze ibá nomane, ibár ki goré, sola nogoré, tarfore íine hoóre ki hoiyé, ar zitarar kolbor maze bemar asé, híine ki hoiyé, íinore hoóre, í mumin íinore hoóre, itarar dine hoóre ki hoiyé, dúka diyé tarare. Itara só, horókkun maincór mukabelar maze itara niliyai giyé só. Tarfore Allaye hoódde, ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Ze hoóre Allar uore tawakkul goríbo, tuáñra Allar uore tawakkul goró. Allah óilde ki zobordos hékmot wala. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. Zettór maze tui hoóre dekíbe, í kafer ókkolore zettór maze firista ókkole wafat dibo. Í firista ókkole maribótte, moribótte, zettór firista ókkole aiyédde wafat dibolla aibó. يضربون وجوههم وأدبارهم. Tarár cehera ókkolor sái maribó, tarár fissá maribó, fissá mari mari tarár jan kobos goríbo. وذوقوا عذاب الحريق. Aró firista ókkole ki hoibó, tuáñra hoóre zoledde oinor azabor moza buzó. ذلك بما قدمت أيديكم. Yián óilde ki Allah, tará hoóre tará dunú áte goijjé de híyanor bodolar maze. وأن الله ليس بظلام للعبيد. Allah óilde ki bonda ókkolore zulum gorí ano. Hon kamor zoriya itarare illan gorí Allaye soza dedde. Iínor Allah subhanahu wa taala mukammal tour uore añárare boyan gorí dedde. Taake Allaye bonda ókkolore zulum goríbolla nosare, tui kam iín goille tui dukkót foriba yá. Kam illan goille tui sukkót foriba yá. Beggún Allaye dekái diyedde, Allaye zate tuáñrar uore hujjot kaim gorí felar. Añára iínore dóri se nobuzidde óito gele, honodin iínor mutaallik malumat noloi óito gele, tóile honnán Allar hélaf gorí, honnán Allar mutabek gorí, añára hoói nofaijjum. كدأب آل فرعون. Iín hoóre Feraunor guccír moton. Í kafer iín, í Mokkar maze ziín Allar nobir mukabelar mazé tíyaiyé. Iín óilde ki? Feraunor guccír háslot moton. والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Ítara óilde ki? Feraunor guccír háslot moton, yar agottí ziín kafer ókkol guzori giyé goi, iínor guccír háslot moton. Ítara Allar ayator kufuri goijjé, Feraunor guccí aró yar agor kafer ókkol. فأخذهم الله بذنوبهم. Allaye taráre tará gunar sóbabe tará dóri félaiyé. إن الله قوي شديد العقاب. Hámaha Allah óilde bicí kuwwot wala, sókto azab doiya híba. ذلك, kiyólla, بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Yián etollá, Allaye hoóre honó neemotoré Allaye bodoli nodibó. Tuáñre neemot diyé, Allaye neemot yián noloi zaibó goi. Zi neemot honó koumor fore diyé de óito gele, yahá tak ke tará nofsóye bodoli félaiyé de óito gele, híttar mazé Allaye tar fore bodoli diyé. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Tuáñre Allaye zi neemot diyé, iín noloi zaibó. Tuáñr nofsóye tuñí bodolot dóile Allaye tar fore loi zaibó re. Híllan tuáñr bútore tagyir ani nodibó, tuáñr bútore nobodoli dibó, zetókkon tuñí nizoré nize nobodolo. Allaye tar, وأن الله سميع عليم. Hámaha Allah óilde ki bicí hunoiya, bicí zanoiya. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم. Iín hoóre Feraunor guccír háslotor moton. Aró yar age zítara guzori giyé goi, iínor guccír háslotor moton. Iínor háslotor moton. كذبوا بآيات ربهم. Hítara ki goijjé? Hítarar Robor ayat ókkolore misá banai diyé. Aijja yó ayat de Makkawala. Í ziín añára aijja Allar kitabor, ítara yó Allar ayatore ki misá banai diyé. فأهلكناهم بذنوبهم. Mi Feraunor guccí yar age ziín guzori giyé goi, mi iínore tará gunar sóbabe mi taráre hálak gorí félaiyum. وأغرقنا آل فرعون. Mi Feraunor guccíre mi dufe maijjóm. وكل كانوا ظالمين. Ítara beggún óilde ki accíl? Zulum gorí accíl. Allar ayator sáte zulum gorí accíl. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añáráre Allar ayat ókkol iínore busiyat de, iíne ki hoódde, iíne hon hamor zoriya tará illan azabor mustahek óiye re. Tará fore engori azab diyadde, tará hálak goijjé re. Báiyain ókkol, iín zoice añára nozanidde óito gele, aijja añára ifa fira háidde ifa kiyólla añára hoi no faijjum. Bolke añára ki buli buzir mone mone, bodra aijja ho bosór óito, 90 bosór óito, añára fira háidde. Iba kiyólla? Iín Boni Israil ókkolore, tará Allar ayator hélaf goijjé, hétolla taráre musallot gorí diyé. وإذ تأذن ربك ليبعثن. Allah ere asé Suratul Arafor mazé Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? من ذرور بالذرور. Allah ye elan goijjé re taráre ki? من ذرور بالذرور, Boni Israil iínore hoóre kiyamot foijjontolla illan hurukkún manúic tuli dim be, ziíne hoóre tará bura azabor moza buzíbo. Taráre bura azabor moza buzíbo re híllan manúic hurukkún mirase tuliyadde, hítarare mi azab dim, hítarare. Kiyá? Tará Allar ayator kufuri goitto re yiánolla buli. Onora só, وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Tor Robe elan goijjé, tor Robe elan goijjé de ki, zurur bizzurur, í Boni Israil, gura Musar kahani beggún boyan gorónor baade Allaye hoódde, itarar fore mi illan hurukkún manúic tuli dim be kiyamot foijjontolla, ziíne hítarare bura azab ókkol foóñsat táke, Yuhudi ókkolor fore, mair dór gorát táibar híllan manúic hurukkún mi tuli dim. إن ربك لسريع العقاب. Hámaha tor Rob óilde bicí sókto soza doiya, bicí zoldi azab doiya. وإنه لغفور رحيم. Híba óilde ki bicí maf goróiya, bicí ador goróiya. Tóile báiyain ókkol, aijja yó añáráre eto bosór óite loi añáráre de ekkán azab diya asé. Añárar fore í zulum setom ókkol gorát asé. Iín hámaha iínor fisé añárar ki asé? Añárar bútore háfes ó bicí, moloi ó bicí. Lekin háfes í moloi iínottú ki gorá foitto re? Allar nobire manidde óito gele Allar nobiye Kuran ibá loi hoto duk tokolif ókkol uthíyere, híba loi diyadde, ibinore no manedde, hínore forottí dec diyadde, iínor fore keéngorí keén goijjére, iín beggún Kuran ibá koumor sámne ana foitto, koumor bútottú uggúa jamaat toiyar gorá foitto, lekin ham híyan no gorí, añára bicí aicir mazé yar mazé fori roiyí, bolke ehón só tafarrukat de yar mazé fori así, lekin Allah subhanahu wa taala añára beggúnore, añára, onora añára ki gorí, beggún Allar hañsé ruju buzúwai, í Allar kitab ibáre buzí loiyadde. Añára ki gorí, ibá modin amol gorí, ibáye diyan hoór hín modin gorí de, incá Allah, añára bútore illa uggúa jamaat toiyar goríyadde, Allaye añára dec dibo, tarfore diyadde añára dec yíanore ki gorí loiyum, añára azad gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.